Assalamu alaikum. Aziyar video mazé honnán gom, honnán hóraf, maincóttu zani saiyum. Maincé kiyóre support goré saiyum. Zuicce e side ore support goré dói tákile e báiyottú e side ot za foribó. Zuicce e side ore support goré dói tákile e báiyottú hé side ot za foribó. Maincé hondilla reaction de ekka gorí saiyum. Ar video gín ennattu solai diyum, ar onora video gín cúndor gorí só. Malaysia añárar dec no, añára ki e decór gorba? Te e decór gorba óile añáráre e decór mazé zaga diyé de añárattú ki gorá foribó? Cúkuriya gorá foribó e decór mazé. Kiyólla? E decór Ehón ze video deikkó, hé video mazé asé báiye nizor koumoré dawot dedde gomor torof. E side ottu uggúa video sai. E side ottu báiye hoóñikka dawot dedde mui no buzómor. Bái, tuñí guccá no óiyo, tuñí de asé video gín cúndor gorí só, ar tuñí de asé añár comment box or mazé aiyóre comment gín cúndor gorí saiyó, hone hondilla support gorédde. Tuñí de asé ze zendilla support gorér, héndilla video ókkol diba buli mui aca gorómor. Mui zanom, ziín niki bálar torof asé, híkka de asé comment beci óibo de. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, onorar bái Superstar, mor torfóttu beca beci cúkuriya, beca beci dua. Zedún niki Malaysiar mazé mor ador Ruáingga báiyain ól, mor ador Ruáingga báiyain ól, Malaysiar kuna kuna zedún asé edúnore mor torfóttu ekkán aros, ó báiyain. Iín hono añárar dec no. Kiyólla? Malaysia añárar dec no. Añára ki e decór gorba? Te e decór gorba óile añáráre e decór mazé zaga diyé de añárattú asé de hogar na Superstar, hé? Kiyólla sodor bodor goródde, kiyólla Ruáingga koumoré ese gorí ikká ikká bonnai de hoódde kiyólla, ó bái? Gom ói zagói tui mor koum. Lati no hade hattol, lati zettún no mare ettún no fage. Buzón né? Lati duwá maille. Hé, mui manom tuñí uggúa Ruáingga superstar. Tuñí de asé bála bála koumottú gom lage de héndilla video ókkol loiyóre koumor muúntu de aiyó de héen goilé. Mui nize tuáñre Ruáingga super actor noi, yé tuáñre dami dami nam ókkol de asé dhaka faim. Tuáñttú zendilla talent asé, tuñí de asé dhoilla bodhoilla jinis ókkol loiyóre de asé ki gorí faro. Tuñí iín no goríyore zodi aró bout kessú bála bála ham ókkol goró, tuáñre de asé koume superstar no, yá tuáñre de asé dami dami nam ókkol de asé dhakibo. Mui tuáñr video yar age iín no som, yar age uggúa tuáñr hoddin age uggúa video tulilum, tuñí faiyó de tábo, kintu mottú asé video beci kúci lage, tuñí de asé koumoré nizor torof dawot diyó de. Kintu yar fore de asé somodde endilla dhoilla bodhoilla video ókkol dekíba aze. Hétolla bóli ei video ki gorómor de tuáñre mui. Mane e bái ói endilla yó hoiyé atikká ói ki ói de falla endilla jinis iín. Héen hoiyóre de asé kissú jinis tuli dórómor de, tuñí kissú mind no goijjó, ar video zodi bála lage tákile oboicco share diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.